Püha Peetrus. Apostlite seas nimetatakse Peetrust alati esimesena ja evangeeliumites kõneldakse temast teistest rohkem. Ta nägi Jeesuse piinu Getsemani aias, kuid ometi salgas ta Jeesuse 3 korda rahva ees ära. Pärast Kristuse ülestõusmist ja taevasse minemist räägitakse Peetrusest apostlite tegude raamatus. Temast sai Jeruusalema kristliku koguduse juht. Ta jutlustas esimesena paganatele ja paljud neist pöördusid kristlusesse. Ta oli ka esimene apostlite hulgas, kes imetegusid sooritas. 43. aastal lasi Herodes Agrippa Peetruse vangistada, kuid ingel vabastas ta ime läbi. Edasi jutlustas ta Samaarias, Antiookias ja mujal. Ta suri Rooma esimese piiskopina keiser Nero ajal märtri surma. Tema enda soovi kohaselt löödi ta pea alaspidi risti, sest ta ei pidanud vääriliseks samamoodi surema kui Kristus. Ta on maetud Vatikani. Atribuutideks võti,